bari khe khakchang ou. Abo dei khe no, taoh le chung bodei khe bu silaipai phi ha khe, himba siphi pho siya ong pho, asuh bosi gbangma le, keha ya khe keha, buktui tangmo, buktui tangmo, Bru ni kau saingsa ye phailai jamo se. Omo bai 4 number nini je janja ni matang wo nailai mai ou nrao, program wo. 4 number point no se khacha khe hokhu ka ye chung ma rilai nai. Bo se arpho 4 number suh ya khosni skang wo chini agenda wo prothom wo chung ha nai. Bru kau bai juda se hingmo no buktui dei khe no ma habala khe abo strong khe differentiate khe phnuh mai nai. Nini mote yo idea. Point, tini je poila wo sa khe remo chini BSCO ni president mangnang bai, main point no salai nai hingmo kau, je nangthaohmo abo no se salai ma hingmo ba, hing khe abo no se focus khlai na, tre bkha wo thanng ya mani, hing khe ang sanimo le bo se BSCO ni ong ye, chung tma tma khe ha hingmo khe, chung memorandum submit khe ha, onek zaga wo se, taoh so khemai ya sing de. Bo chung, tai bo chini president bo sapai phung ha, submit khe khaoh ye, chung broima khe salai khaoh ye phaimo no, aro bo chini abo ni kunu output le phai ya khou. Chung abo ni sara wo chung joto zaga se chini 13 ta region kamo ni bsing yo joto zaga wo chini bodei khe workshop sasu ni khelai ou. Chung BSCO ni total 13 ta region kamo ni bsing yo le Bru no brekhe tuisa la nai, tre brekhe khe nai, bo language no tui ye, bo khe salai ou chung, hing khe chung abo thanng ha no, chung le abo asuh no bilai jao. Hing khe taoh bo tongpai ou, abo brekhe khe nai, abo mkha bo chung thannglai nai, hing khe asa sa no aini kau bai pai na. Khaksa joto no.